maŋ sabati. Nuŋ Imaamu Shafi'i karamoo le Imam Malik ti, wo ye kitaabu muumee le safee, ka Imam Malik la mistakeolu koyindi. So ite karamoo niŋ Imam Malik, jumaa le fisiyaata? Haa? Ite niŋ wolu, Imaamu Shafi'i wolu, Abu Hanifa, ɲiŋ madhahib tiyolu, jelu le mu miŋ ye a loŋ ko i ye mistake taa? Abu Hanifa ka a fo ko niŋ hadiisoo miŋ sahayaata, wo le nte la madhaboo ti. You know. So ŋa wo siifaalu le fo a ye, niŋ a kacaata. A naata nimisa baake ka audio ke ɲiŋ na ka feŋ ke, bari ŋa miŋ ke a ye wo audio n ka i tuutuu le faŋo baa, i yamfata i ye le baa, i yamfata i ye le. Kaatu wo maŋ ke n na problème. Niŋ ŋa a samba naŋ page to jaŋ, m be a fo la ɲiŋ ka m baane, n faŋ lafita a baane na. Ntolu maŋ wo time o soto. Nuŋ keebaa baa kataŋ, kataŋ, kataŋo le mu, a ka a dii labaŋ wo le siyaata le. Maybe sanji 60 niŋ feŋ. You know, kaatu a ko n ka miŋ fo a karamoo kundankoolu ka wo le ke, wo le ye a naa kaŋ ne. N ko a ye biriŋ wolu ne yamfata i ye. So n ka ɲiŋ miŋ fo jaŋ, Alamaa Ala ye n na baaroolu bee muta niŋ ŋaniya la. N lafita miŋ fo la jaŋ, niŋ moo faŋo ye kuu ke ite la, hani ali la ɲiŋ politique kuwolu to wo siifaalu. Fo ite yamfa noo la a ye kulloo kono, moo maŋ a kalamuta baŋ. Miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke diina kuu ti, duniyaa kuwo le. I ye yamfa a ye kulloo kono, ali hadamayaa banta. You know, fo wo te ke noo la baŋ. Fo wo te ke noo la baŋ, m baadiŋolu, wo te ke noo la baŋ. As-sulhu khayr. Haa, ka beteyandiroo ke, wo mu kayiroo le ti. Ala faŋo wo le fo Alkuraanoo kono. Wa an ta'fu, ka yamfa ɲoo ye, aqrabu lit-taqwa, wo le suutiyaata Ala ɲaasilaŋo la. Haa? Bari i ka ke kanaŋ baajaayi, a be tara Facebook live la a la buŋ kono, a la musoo faŋo niŋ a la dindiŋolu be jee, i tuloo ka tara i maakaŋo la. A be wasu kaŋ ko wandi musoo ŋayibo, wo niŋ a diŋolu, wo le be ate bulu a la mobiloo kono. Niŋ miŋ lafita i ye message naŋ duuma ŋa a send i ye, ka a fo wo le ɲaama, niŋ miŋ lafita i ye message naŋ duuma ŋa a send i ye. Haa. Ite ka wasu wo le la, i ye wo taa i ye wo upload Facebook o to. Ite ye faa. Moolu be wo janjaŋ damboo ye, wo maarii ye wo musu, wo musu, moo wo moo ye wo message o send, moo wo moo ye wo ŋayiboo send, moo wo moo ye, nda a tara faniyaa le fo mu wuliyaa baa le mu a maŋ soto. Haa. Wallahi, m baariŋ musoolu si hakkiloo tenkundi. Niŋ i ka minnu la ɲiŋ nataaloolu siyaa, i ka a fo i ko kaari ŋayiboo fele, a fele. Moo kendoo bee buka laa a la, i ka a loŋ ko faniyaa le mu. Haa. M bankotomaa keelu fanaŋ si hakkiloo tenkundi. Moo miŋ ye a loŋ ko itolu la dookuwo maŋ ke feŋ ti, fo ka moolu la buloo la keeyaalu kii groupeolu to. Moo kendoo bee ka a loŋ ko faniyaa le mu. Haa. Wallahi al-azim. Muŋ ne keta Gambiyanoolu la, m baadiŋolu, Senegal miŋ be m bala, i meeta politikoo kono, wo niŋ banku jamaa. Ɲiŋ ɲoo ŋayibe juuseŋ, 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 juuseŋ wo ɲoo ye. Gambiyanoolu, muŋ ne mu baanindiri kuwolu be keriŋ, moolu be i miira la i be wo bondi la ɲaadii, moolu la wuluulaalu faata i be kaburoo kono bii, i buka duwa i ye faŋo. Wolu ka moolu le baanintoo, wolu be i la wuluulaalu neŋ na, i la wuluulaalu be kaburoo kono, luŋ wo luŋ baanindiroolu be jii la wolu kaŋ, i la wuluulaalu be kaburoo kono, my friend. Haa, Muusa, Nabiyullahi Muusa aniŋ Dhil Qarnayn biriŋ i be taa kaŋ, i taata fo i niŋ dindiŋo benta. Hatta idha laqiya ghulaman fa qatalahu. Muusa ye muŋ ne fo a ye? Aqatalta nafsan zakiyatan bighayri nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. A ye wo le fo a ye. Haa? A ko a ye ko, a fele i ye nii kendoo faa. You know, i ye nii kendoo faa miŋ ye a loŋ ko a maŋ tuusi ke, i niŋ kuu kondiŋ baa le naata biriŋ Dhil Qarnayn ye dindiŋo ɲiŋ faa. Bari bii a taata fo a niŋ Muusa be siiriŋ, Muusa ye muŋ ne fo a ye? A ko a ye ammal ghulamu, dindiŋo ɲiŋ, fa kana abawahu mu'minayni fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. I ka dindiŋo ɲiŋ je, a wuluulaa fuloolu mu Ala batulaa baalu le ti, joŋ kende baalu le mu, i maŋ tara keriŋ. Bari dindiŋo ɲiŋ mu kunna kuyaa dindiŋ baa le ti, m be silariŋ a la junube baaroo niŋ a la kuu jawoo ka taa siyaa. Fo labaŋo ye naa a la wuluulaa fuloolu muta, i bondi arijanoo kono, i dundi jahannamoo kono. Ate la baaroo kaŋ, ate dindiŋo la baaroo kaŋ duniyaa kono. Bii m baariŋ musu jelu lem, m baariŋ kee jelu lem. I baamaa wolu faata, i maŋ tara keriŋ, rahimahumullah, Alamaa Ala yamfa i taalaalu bee. I be kaburoo kono. Luŋ wo luŋ wolu ka sii Facebookoolu to, i niŋ doolu ka ɲoo baamaa tindi ɲoo ye, ka ɲoo baamaa neŋ. Itolu baamaa wolu be kaburoo kono. Allahu akbar. Kiilaa ye muŋ ne fo? Wo le ye a tinna saayiboolu ko a ye, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, wo be ke noo la ɲaadii le, moo be a la wuluulaa fuloo dankaŋ noo la ɲaadii? A ko a be ɲiŋ na wuluulaa le neŋ na, ɲiŋ ne fanaŋ ye a la wuluulaa neŋ. Itolu bee bulata Ala la dankamoolu kono le. Ka sii ka i wuluu, ite ye ɲiŋ na wuluulaa la ŋayiboo neŋ, i ye i faŋ neŋ. Niŋ ate, ate maŋ i joo. Niŋ ate ye i joo, ate fanaŋ ye a faŋo la wuluulaa neŋ. Haa. Wallahi. Niŋ a tara ite faŋo mu kee ti, ite faŋo mu kee ti, i ye buuɲaa niŋ respectoo soto. Ite musoo faŋo neŋ na faŋo, niŋ i ye i miira i baamaa la kuwo la, ite musoo neŋ na. I baari musoo la kuwo, niŋ i ye i miira. Sako ka a fo moolu ye, wo ŋayiboo le be nte bulu, niŋ miŋ suulata i ye message naŋ ŋa a post. Niŋ ite fanaŋ mu musoo ti, i ye a loŋ ko faa le be ite bulu, miŋ ye i wuluu, a ye i kuluu, a ye i topatoo, i ye i miira wo la. Ite haaɲi la faŋo ka a fo moolu ye ko kee le ŋayiboo be nte bulu, i ye wo post, niŋ i ye i miira ko i faa mu kee le ti. Ɲiŋ noo fanaŋ i ye a miira ko a baamaa mu musoo le ti. Gambia. Haŋ? N baariŋ musoolu, n kotomaa kelu, ali a bula, ali ka naa Facebook o to, ali ka a fo moolu ye ko a ka ke moo kummaa baalu le faŋolu ti bankoo kaŋ, wo niŋ wo tanoo, i be miŋ na n ko, hani niŋ a maŋ tara kuu kiliŋ. Nte ali la ɲiŋ politique kuu to, nte jee. You know, i la wo business o maŋ la bii, bari ɲiŋ mu ntolu ka hakoo le ti diinoo la karoo la, daajikoo la karoo la society kono, puru ŋa ɲiŋ fo moolu ye. Ke moolu ye a bula, fondinkeelu ye a bula, i ka n baalu musoolu ŋayiboolu siyaa Facebook olu niŋ WhatsApp olu to. I baamaa be jee musoo le mu, i baari musoo be jee musoo le mu. Musoo le ye ite konoo taa kari kononto. Musoo le ye ite suusundi. I ka keneto taa niŋ kuwolu bee ke wo le kaŋ. Musoo maŋ siinoo noo ite bulu, musoo le ye i taamandi, musoo le ye kuwo bee ke ite n baarinkee. So ite maŋ feyalaa soto fo ka naa sii Facebook o to, i ka a fo moolu ye ko musu kaari le ŋayiboo be nte bulu, a fele ali hiŋ, musoo. Billaahi wallaahi tallaahi. Musoo. N ko muŋ na ntolu kelu ŋa a kata ŋa musoolu buuɲaa. Ŋa musoolu la horomoo dii la. Ŋa balafaa musoolu ye. Ŋa musoolu konoto diyaa. Ŋa musoolu kafuɲooyaa. Ŋa musoolu teeriyaa. Ŋa balafaa n na musoolu niŋ baamaawolu niŋ wuluulaalu niŋ n baariŋ musoolu ye. Ŋa i kiiliyaa, ŋa i kiiliyaa. Ŋa hiira soto i ye. Ŋa balafaa i ye. Wo le mu misilima kendoo ka wo le ke, surtout kee. I ka musoo buuɲaa le, i ka balafaa musoo ye le, i ka hina musoo ye le, i ka kiiliyaa soto musoo kaŋ ne, i ka musoo neenee, i ka balafaa a ye. Niŋ ite la diinoo ye i yaamari wo bee le la tuu, ite ye wo bee fili jee. Nendiroo bee maŋ kaaɲaŋ ite la. Musoo ye wo bataa miŋ bee ke, surtout ntolu la Gambia musoolu ka bataa miŋ ke. I konoo be baamaa la, a be bori la naakoo to. A be tuuroolu ke la, a be kuuroolu ke la, a be tabiroo ke la. Fo ite ye wuluu, a bee tuba, wo bee a te suutoo siinoo, samaa be ke a bee bori la jana. You know. Ite maŋ naa feŋ soto Facebook o to fo ka loo, ka taa moo fuuriŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka kodoo dii i la puru i ka a fo ali ɲiŋ kuŋo acting ɲiŋ musu kenseŋo bala baŋ, i ye i joo kodoo la. Ɲiŋ ɲagoolu, ɲiŋ Nigerianolu feŋ, i ye wo deda, i ye wo kii i na. I ka naa wo siyaa Facebook o to, i ka a fo kaari ŋayiboo fele. A ye a tara faniyaa le mu, a ŋayiboo nteŋ. Wuliyaa le mu. A ŋayibe nteŋ, i ye i fani. A ŋayibe nteŋ. Moo kendoo bee be laariŋ ko a ŋayibe nteŋ. Haa? Moo kendoo bee ye a kuwo bayi, moo kendoo bee maŋ soŋ a kuwo la. Haa? Ŋa wo bula. Ŋa wo bula. Haa! Ka a jiibe ko nte niŋ ɲiŋ kaari maŋ tara diyaariŋ, nte niŋ, n ko ɲiŋ tasfiyatul hisabat, khallu ankum hadhihi, maalim, khallu ankum hadhihi. Tasfiyatul hisabat, wo mu ne te ke feyandi, ali wo ɲiŋ tasfiyatul hisabat, ali wo bula. Ɲiŋ ka moolu la baadiyaa le kuntu, ɲiŋ ka society too le nondi. You know, ɲiŋ ka moolu dammaalu le borindi ɲoo la, ɲiŋ ka moolu dammaalu le silandi ɲoo la. Ɲiŋ ka moolu dammaalu le jutundi ɲoo la. Kef maalim tasfiyat hisabat, kef tasfiyat hisabat hadhi? You know, khallu ankum, ali ɲiŋ bula, ali ɲiŋ bula, ali ɲiŋ bula. Haa? Ma tuwas, ali wo bula. Ite bo ka i be musoo ŋayiboo faŋo siyaa la, i be daamiŋ faŋo to, dindiŋolu niŋ musoolu be i bulu buŋ kono, jee la musoo faŋo be siiriŋ i bala. Ite maŋ malu wo la. I baamaa bi jee fo a faata le baŋ, fo a maŋ tara faariŋ, ite be wo ke kaŋ. Shinu hadhi? Haa? Ntolu la Gambia society kono, keelu faŋo maŋ taa wolu faa. Kuu te keeriŋ musoo ma miŋ bataata. A kuu te keeriŋ na wolu ma. Saayiŋ faŋo, maŋ saayiŋ faŋo fo. Nuŋ to n ka diyaamu wolu la. Ntolu bee ye a loŋ, ntolu bee bota Gambia le. Hani ntolu miŋ ye a loŋ ko mu bii moolu le ti, n na kunuŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i tambi, ntolu fanaŋ ŋa doo je ɲaajo ɲaa la, surtout n na kunuŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i tambita. Ntolu la society kono, n na wolu tarta ka bataa ɲaamiŋ. Ite kee kanaŋ baa kataŋo ye naa sii, ite baamaa wo bataa niŋ wo samaa dookuwolu niŋ wo kuwolu miŋ bee ke, wolu duwaata i ye fo i naata tubaabu duu, wolu la wo duwaalu niŋ i la barakoo. Ite maŋ naa feŋ soto fo ka sii social media ka a fo moolu ye musoo ŋayiboo le be n bulu. Walla fo ka taa ka moolu joo kodoo la. Ɲiŋ ɲagoolu niŋ ɲiŋ Keniyanoolu, ɲiŋ Beniyanoolu, ɲiŋ Nigerianoolu ka i joo kodoo la ka a fo n na ɲiŋ moo kaari a be n na bankoo kaŋ ne, ntolu niŋ a maŋ tara kuu kiliŋ, n maŋ lafi a la, niŋ a te kuu kiliŋ, niŋ a buka kuu kiliŋ ke. N lafita puru i ye a too nondi, i ye moolu jutundi a la, a deda n ɲe. A la nataaloo kii naŋ pataa, kuŋo kunta, a nakindi ɲiŋ bala tara bi taa. A fele, hey, kan, ate wuliyaa baa, ma anzalallahu biha min sultan. Faniyaa baa. A maŋ soto. Haa. Muŋ na n be wo ke la? Muŋ na n be wo ke la n baari musoolu la, n baamaawolu la, n binkiwolu la, n bariŋ baawolu la? Ali ŋa wo bula, n bankoto maalu, ali ŋa wo bula. Ali ŋa wo bula. Haa, i miira ko musoolu le be i bulu. You know, diŋolu le be i bulu, diŋ musoolu le be i bulu. Ite wo baamaa wolu ye bataa miŋ ke i la, kaatu niŋ i ye musoo la ŋayiboo yitandi, ntolu la Mandinka kaŋo to, niŋ i ye musoo la ŋayiboo yitandi social media, Facebook o to, i ko moolu ye a fele, i ye wo ŋayiboo yitandi, i ye wo kotoo loŋ ne. Miŋ ye ite wuluu wo mu muŋ ne ti, fo musoo nte? Woto ite faŋo maŋ i la wuluulaa sutura. Niŋ musoo le fanaŋ mu, i ye kee ŋayiboo yitandi, ite faamaa mu muŋ ne ti, kee le mu, woto i maŋ i faamaa sutura. N baariŋ musoolu, n baariŋ keelu, ali ŋa wo bula. Ɲiŋ kuu diyaamoo siyaata baake le saayiŋ na society kono, a siyaata le, maa le, a siyaata baake le. Haa, ali ŋa wo bula. Masiiba baa le ɲiŋ ti, a se konkoo saabu bankoo kaŋ. A se fuwaareyaa jawujawoo saabu bankoo kaŋ. A se kuuraŋ jawujawoo saabu bankoo kaŋ. A se koleyaa jawujawoo saabu bankoo kaŋ. Hani duniyaa bee le ka kodoo dii n na, kuu te work noo la. Haa. Feŋ te fo ɲiŋ kuu jawoo, ɲiŋ kuu halakiriŋo miŋ ye a loŋ ko, hani beeyaŋyaa faŋo te soŋ na a la, beeyaŋyaa te soŋ na a la. Sako mooyaa. Haa, a be jara la muŋ ne la? Wo be ite nafaa la muŋ ne la? Ite ka wasu wo la muŋ ne la? N ko, nte miŋ ka diyaamu, a maŋ ke nte niŋ moo bee le diyaata de. No. N niŋ moo bee maŋ diyaa. Kaatu i ye moo wo moo je a ka a fo nte niŋ moo bee le ka noo, nte mu passe-partout le ti. Wo maŋ kendeyaa. Wo mu naafikoo le ti, wuliyaa foolaa le mu, a maŋ kiiliyaa soto boraa la. Kaatu moo niŋ moo bee buka a noo noo. Ite niŋ moo bee be a noo noo la ɲaadii, ite mu passe-partout. So wo kuma siifaa maŋ tara wo la. Bari komi i ye moo wo moo je, a loŋ ko moo doo bi jee, a niŋ wo maŋ tara kuu kiliŋ walla i maŋ diyaa. Bari n ko, fo niŋ i niŋ a maŋ tara kuu kiliŋ walla i niŋ a maŋ diyaa, a jarita wo la baŋ? Duniyaa kuu fuuriŋ kenseŋo la, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Ala kuwo faŋo. Kaatu koŋo aniŋ kanoo, wo ka tara Ala le, i ka moo koŋ Ala le, i ka a kanu Ala le. Ɲiŋ fuloolu le mu. I ka moo koŋ Ala le kaŋ, i ka moo kanu Ala le kaŋ. N maŋ a loŋ fo ali ka muŋ. So wo kuwo faŋo bee maŋ tara kuwo miŋ to, n ko, n baadiŋ Gambiyanolu, niŋ miŋ be UDP support la, support. Niŋ miŋ be NPP support la, support. Niŋ miŋ be APRC support la, support. Niŋ miŋ be Mai Fatty walla tiimoo, n maŋ wo too loŋ, fo GM, fo MC le, n maŋ a loŋ, fo ɲaadii MC le. Niŋ miŋ be wo support la, support. Fenke Baawol, no, fenke Kandewol, fenke Mama Kandewol, niŋ miŋ be support la, support. N na baadiŋyaa ye tenteŋ. Haa. N na hadamayaa ye tenteŋ. N na ɲoo kanoo ye tenteŋ. N na mooyaa ye tenteŋ. Haa. N na daajikoolu niŋ n na horomoolu niŋ n na buuɲalaa ye tenteŋ. Wo maŋ feŋ tiɲaa wo to. Wo ye muŋ ne tiɲaa wo to? A maŋ feŋ tiɲaa. Ite be, wo le ye a tinna moo kendoolu tarata nuŋ, Sufyana Sawri, a ka a fo, biriŋ i naata, i ye kendiŋo la kuwo fo a ye miŋ ye a loŋ ko a ka a kooma kuma, a ye kuwolu le laa a kaŋ a maŋ minnu ke. A ko, wallahi, alhamdulillahi, ŋa baraajoo soto baaroo la, miŋ ye a loŋ ko n maŋ faŋ yitandi ke jee, a ŋaniya halisa mutata. Ite wo musoo ŋayiboo siyaa, i be baraajoo safee la wo, i be junuboo safee la ite, i be kaburoo kono, i be junuboo safee la fo janniŋ luŋ miŋ laakira be loo la, ite ye a loŋ ne duniyaa baŋ na luŋ jumaa le baŋ? Wo junuboo be tu la safee la ite doroŋ. Fo janniŋ luŋ miŋ Ala be moolu wulindi la, a be moolu londi la. Haa. N ko salafoo, kendiŋo ye a fo salafoolu tarata. A ko ŋa salafoolu, ŋa moolu tara nuŋ. Ŋayibe maŋ tara i la, i diyaamuta moolu la ŋayiboo la, Ala ye ŋayiboo kupu i kaŋ. Ŋa moolu tara ŋayiboo be i la, i maŋ diyaamu moolu ŋayiboo la, Ala ye ŋayiboo maabo. Wo le la Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko, man satara mu'minan satarahullah. Moo wo moo ye muuminoo sutura, misilimoo, Ala si i sutura. Moo te misilimoo tenkereŋ na, i ye a fenke fo Ala si i ŋayibe, Ala si i tenkereŋ. Haa. N baariŋ musoo, ɲiŋ miŋ faŋo i ka a siyaa, ate wuliyaa le mu a bee ti. A 100% wuliyaa le mu. Daajikantayaa baa, diinantayaa baa, horomantayaa baa, kulubaliyaa baa, diina tiɲaa baa, maluu te keeriŋ duniyaa, malubaliyaa te keeriŋ malubaliyaa kundaa, a niŋ malubaliyaa ɲiŋ made in China. Malubaliyaa maŋ tambi wo la. Kee kanaŋo miŋ ka loo, musoo be a bulu, a baamaa miŋ ye a wuluu, a ye a kuluu, a ye a konoo taa, a topatoo, ka a fo, ka loo, ka a fo ko musoo ŋayiboo fele n bulu, ali a fele, n baariŋ musoo. Wo la kulubaliyaa niŋ a la daajikantayaa niŋ a la horomantayaa niŋ a la buuɲantayaa, made in China. A ɲoŋ moo barakantaŋo te society kono miŋ ka wo ke. Haa. Ali ŋa musoolu buuɲaa waayi, ali ŋa balafaa musoolu ye, ali ŋa musoolu neene, ali ŋa kiiliyaa n baariŋ musoolu niŋ n baamaa wolu kaŋ, ŋa balafaa i ye, ŋa kiiliyaa i ye, ŋa i kanu diinoo kaŋ, ŋa i topatoo, you know, ŋa i haaɲindi, you know. Musoolu ka koleyaa jamaa le taa keelu la kuwo la. You know, wo le la n na kendiŋo, wallahi, biriŋ a naata Kiilaa kaŋ, Kiilaa ka a fo a ye siiɲaa saba i baamaa. Wallahi al-azim. Siiɲaa naaniɲaŋo a ko a ye i faamaa. Muŋ na Kiilaa ka wo bee fo a ye i baamaa, i baamaa, i baamaa, i baamaa? Ɲiŋ baamaa wolu, moolu la arijana siloo be ɲinnu ne bala ka duŋ arijana direct. Ɲiŋ wuluulaalu. Moolu ye musoolu buuɲaa. Ali ŋa musoolu buuɲaa. Ɲiŋ musoolu le ka Ala la lonnaalu wuluu. Ɲiŋ musoolu le annabiyomoolu wuluu. Ɲiŋ musoolu le ka mansalu wuluu. Ɲiŋ musoolu le ka lonnaalu wuluu. Ɲiŋ musoolu le ka woliyolu wuluu. Ɲiŋ musoolu, ɲiŋ musoolu, ali a fo. So ite maŋ naa feyaraŋ soto i la baluwo bee kono fo ka loo doroŋ ka a fo musoolu ŋa i bo a fele. Allahu akbar. N kotoma, ali ŋa tuluŋo bula, ali ŋa tuluŋo bula n ko. Billahi, wallahi, tallahi n ko. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة. Wallahi, ɲiŋ fitinoo jaŋ n ka miŋ fo ali, ali tuloo loo n na de. Kuu wo kuu, n ko hani a tara China ka kodoo dedaa le, ka a jurumi naŋ Gambia, ka a jurumi naŋ Gambia baa le kono. Moolu ka a taa, i ka kodoo taa fo i ka a jamba maa ɲimi. Wallahi, konkoo se moolu muta, kuuraŋo ye tu keeriŋ, bataa ye tu keeriŋ. Moolu se tu bataariŋ, kuuraŋo se naa, konkoo ye naa. Feŋ te n fo ɲiŋ kuu jawoolu miŋ ye a loŋ ko moolu ke baa, samaa te naa. Niŋ samaa naata dulaa bee se tiɲaa, jiyo se dulaa bee tiɲaa. Feŋ te n fo moolu ka miŋ baara. Musoo, wallahi, ntolu la Gambia, Senegal, wolu musoolu ka bataa miŋ ke, musoolu ka bataa miŋ ke, musoo ka loo dunoo ke. Musoo ka loo dunu ko kee kanaŋo. Musoo ka baaroo ke ko masiŋo, ka baaroo ke ko masiŋo. Diŋo karata bamburaa kooto, konoo karata musoo la, musoo ka tuuroo ke ko faloo. Suutoo niŋ, suutoo le ka jawuyaa bee ti, a buka sii noo, a se deenaanoo ɲiŋ suusu niŋ a kumboo taa wulaa ye sii. You know, i se kamuto taa ke a kaŋ suutoo, i se sumuna a kaŋ. Niŋ a wulita a ye daasaamoo jonkaŋ, a ye taa faroo taa jii bondi a kaŋ, a niŋ boroo ye naa naŋ. Musoo se loo fara Gambia. Musoolu ka wo koleyaa miŋ bee ke tuu, ite maŋ feŋ soto i la baluwo kono, fo ka naa loo Facebook, ka a fo moolu ye musoo ŋayiboolu be nte bulu a fele, musoo ŋayiboo ali a fele, ali a jiibee. Ite le ka musoolu ŋayiboolu siyaa moolu ye. I ka a fo moolu ye ko nte baamaa miŋ ye n wuluu, n maŋ a respect, n maŋ a buuɲaa, n maŋ a horoma, n se bula a la ŋa a neŋ, ŋa a dooyaa. Haa, kaatu wallahi musoo ŋayiboo niŋ i ye wo siyaa. Niŋ i mu misilima kendoo ti, i hakkiloo be i kuŋ kono, i ye buuɲaa niŋ horomoo niŋ daajikoo soto, i hakkiloo bi te i wuluulaa le kaŋ. Wallahi al-azim. Wo be i nafaa la muŋ ne la? Musoo be ite faŋo bulu, fo i maŋ i miira i la musoo faŋo la baŋ? Diŋ musoolu be i bulu, fo i maŋ i miira wolu faŋo la baŋ? Haa? N baarinkelu, n kotomaalu, ali ŋa ɲiŋ bula, ali ŋa musoolu buuɲaa. You know, miŋ faŋo balafaa ka wara, ɲiŋ miŋ ka ke n na ɲiŋ Gambia society kono teŋ, a jamaa bee mu faniyaa le ti. Haa. Feŋ te n fo politique kuu fuuriŋ ke n ko, niŋ i niŋ a maŋ tara kuu kiliŋ, Ala le ka moolu sondomoolu ke i be ɲiŋ kanu la, i te moo forcer n ko, fo nte Yusuf n ko moolu ye n kanu baŋ? You know, fo Zaid Omar ko moolu ye a kanu baŋ? Laa, nte maŋ moo forcer n kanoo la. Minnu fanaŋ nte ŋa i kanu, wolu fanaŋ maŋ nte Yusuf forcer pour ŋa i kanu. Niŋ n ye Lawyer Darboe kanu, a bulu a ye a kanu. Niŋ n ye Adama Barrow le kanu, a bulu a ye a kanu. Niŋ n ye Mama Kandeh le kanu, a bulu a ye a kanu. Niŋ n ye feŋke too, Mai Fatty, niŋ a ye wo le kanu, a bulu a ye a kanu. Wo, n ko, wo kanoo, Ala le ka wo ke moolu sondomoo kono. N ko, wo bee tu jee baŋ? Ali la baadiyaa niŋ ali la diinoo niŋ ali la horomoo niŋ buuɲaa niŋ ali la misilimayaa, ali ye wo taamandi. Haa, niŋ kariti fayoo siita, i taa fayi sampa, i ɲaa fayi paate, i baadiyaa niŋ diinoo ye tenteŋ. Muŋ ne be wo to ko feŋ te wo to. You know, feŋ maŋ tara wo to. Bari muŋ ne keta fo moolu ka, ite la problemoo maŋ ke, nte be jaŋ ne niŋ kaari te jee, niŋ nte be daamiŋ niŋ kaari te wo to. Fo n se a ŋayibe, fo niŋ musoo lem, fo n se a ŋayiboo siyaa, fo n se a fo moolu ye a ka jeenoo le ke, fo n se ɲagoolu joo ye a kuŋolu taa, ye musu kenseŋolu taa ye a kuŋo ke wolu bala ye a upload, fo n se a ŋayibe, fo n se a tuuma jeenoo la, fo n se a fo a ye jankadiŋolu le soto, fo n se ɲiŋ kuwo bee laa a kaŋ kaatu muŋ ne mu, n niŋ a maŋ tara dulaa kiliŋ. Pour muŋ, wo be i nafaa la muŋ ne la? I ye miŋ bee fo a be wuliyaa, a te baraajoo soto la, i te junuboo soto la. Moo wo moo ye wo lamoyi, wo junuboo be safee la ite ye fo ila qiyami saa, janniŋ alaakira be loo la. Haa. Wo ye ite nafaa muŋ ne la? Haa? Kaatu aniŋ nte mu n ko. Look, moo faŋo ka taa moolu forcer, wo le ye a tinna, kendiŋo, kiilaa ye a fo hadiisoo to, biriŋ a be Muaz yaamari kaŋ, a ka a fo izhad fi dunya. Sorry, ali a fele ŋa call le soto, n bi naa bula la fo ɲaato wo to. You know, moo maŋ moo forcer pour a ye moo kanu walla a ye i kanu, no. Hani, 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 hani. Ka taa moolu forcer pour i ye i kanu. Ŋa call le soto. You know, so saayiŋ n be miŋ na Dukare, n baariŋ, Waa. Ali sorry, ŋa call le soto, you know, ali sorry. You know, so Dukare, n si a kata, Dukare, n ko, n baarinkelu, ali ŋa musoolu buuɲaa. Niŋ i ye musoo miŋ ŋayibo jee, a jamaa bi jee 100%, a buka ke tooɲaa ti. Ɲiŋ politique kuu fuuriŋo lemu. Moo wo moo ye damiŋ kanu, i batu niŋ karte, fayoo siita i ye taa i ye a fayi maarii ye, ali la suu kono moolu aniŋ baadiŋolu, ŋa hadamayaa, ŋa jele ɲoo fee, ŋa diyaa, ŋa ɲoo yaayaa, ŋa taa. Ok? Dukare, ali a bula ɲiŋ ka musoolu ŋayibe wuliyaa la, ka musoolu tuuma wuliyaa la. Keelu, ali a bula. Musoolu, ali a bula ka keelu tuuma wuliyaa la, ka keelu ŋayibe wuliyaa la. Musoo fanaŋ si a miira ko fo a laata wuluu ka taa ŋayiboo fintindi. Aniŋ wo fanaŋ koolaa ka kumoo sutiyandi. Niŋ wo faŋo keta faŋo, niŋ a tara tooɲaa le, niŋ ite ye wo je, taa kulloo kono, i ye a fo a ye nte ŋa ɲiŋ ne je de. Bari a kata i ye ɲiŋ bula, i ye tuuboo see Ala la, i ka taa. Ala miŋ ka tuuboo niŋ kuwolu bee muta moolu bulu, ite maŋ soŋ, ite be bankoo kaŋ, ite hadamadiŋ kenseŋo. Moo ka taa moolu la duɲoo ɲini. Niŋ a ye a tara faŋo, niŋ la sama Allah, niŋ a ye a tara faŋo tooɲaa le walla a keta le, tuuboo ɲini Ala dammaa bulu, a ye yamfa i ye. Ka taa moolu la duɲa kuu ɲini jee. Niŋ ate ko a maŋ yamfa i ye walla a ka taa wo fo moolu ye, wo ɲaa be a bulu jee. Fo ite ka ate la duɲoo ɲini, i ka Ala la duɲoo ɲini. Surtout faŋo a buka ke tooɲaa faŋo ti fereŋ, a bee mu faniyaa le. Niŋ miŋ fanaŋ ye wo je, Ala maa Ala ye n tanka a la, taa kaŋ i niŋ a ye kacaa kulloo kono, ka musuyaa buuɲaa, ka daajikoo buuɲaa, ka diinoo buuɲaa, nte ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne je, m maŋ lafi a la, ka taa ke, bituŋ ite ye a delete. Bari hani, doolu be jee ka wo ke i la dookuwolu ti bii fo i ka naafuloo bondi a kunna. Hadamadiŋolu ka lafi ka i faŋ sika ka taa jahannama. Allahu akbar. Laakira looriŋo, ite ɲiŋ buloo ye feŋ wo feŋ baara, i daa ye miŋ bee ke, wallahi i be loo la, wolu le ka a fo, wa qalu li juludihim lima shahidtum alayna. I si a fo i buloolu niŋ i siŋolu ye ko muŋ na ali ka seedeyaa n na. Wolu si a fo i ye ko Ala le ye n diyaamundi. Haa. Alladhi antaqa kulla shay. Miŋ ka feŋo bee diyaamundi. So ite ka miŋ bee fo i buloo la, i ka a safee daa, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. So Dukare, ali a kata, ali ye wo bula, ali ye n baariŋ musoolu buuɲaa, ali ye respect, ali ye sutura. N baariŋ musoolu fanaŋ, ali keelu buuɲaa, ali ye respect, ali ye sutura. Ala maŋ m bee so la mantaa beŋo la. Moo wo moo be Dawuda support, i ye jee support. Haa, bari n na hadamayaa niŋ n na diinoo niŋ n na oromoo niŋ buuɲaa, ali wo tu moolu bulu. Muŋ ne ka jari i la i bi taa Nigeria ne joo la kodoo la pour ka wandi musulem walla wandi baari museŋ ka wo tookuyaa walla ka wo toonondi? Muŋ ne jarata a la? Feŋo miŋ ye a loŋ ko wo be ke la ite la dimbaa duŋo sababoo ti, i si wo ke bii sooma i ye faa. Jumaa le ye i garanti? Haa? A maŋ jari wo la. Moo wo moo ka a ke, i ye i foɲo a la. Ala maa Ala ye n ali bee so mantaa beŋo la. Ala maa Ala ye n bee so suturoo la, a ye n bee so tankoo la, a ye n bee so kandoo la, a ye n na bankoo sutura, a ye n na bankoo tanka. A ye n baluu misilimaa kaŋ, a ye n faa misilimayaa kaŋ, a ye n bendi diinoo tooɲaamaa fee. Ŋa ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be musoolu buuɲaa la, i be balafaa la i ye, you know, i be hadamayaa la, i be mooyaa la kuwo bee to, i be topatoo la. Haa, Ala maa Ala ye ntolu bee bulandi wolu kono. Inshallah. Ali si ali hakkoo boyi n ye, diyaamoo la a maŋ diyaa. Niŋ feŋ fota jee miŋ maŋ fo kuu, wo mu nte la hadamadiyaa naasoo niŋ a la mistakeolu ti. Niŋ miŋ beteyaata, wo bota Ala le bala, ate le timmata, ate le fanaŋ ka kuwolu timmandi, inshallah. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi. Ali baraka baake.